Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akken i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem les mini pizzas, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet-d yid-i. Dagi ad ɛeddiɣ ad wezneɣ lfarina-inu, dagi nekk ad xemmeɣ 300 gram, 300 grammes de farine. Dagi ad s-rnuɣ taɣenǧawt-nni tameqqrant n sskeṛ, taɣenǧawt tameqqrant n ṭruniya, neɣ lexmira, kul yiwen amek i s-iqqar, taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt n tin n lqahwa n lmelḥ. Dagi ad s-rnuɣ ayefki yemmuẓɣlen 180 millilitres. Alors, j'ai 300 grammes de farine, une cuillère à soupe de sucre, une cuillère à soupe de levure de boulangère, une cuillère à café de sel, plus 180 millilitres de lait tiède. Je mélange le tout. Dagini ad ɛeddiɣ ad t-id-rwiɣ s le pétrin neɣ s ufus, akken i kent-yehwa. Tebɣamt ad s-txedmemt kan akken ad s-terwimt s ufettus, ulac akken i 5 dqayeq. Nekkini ad tt-xedmeɣ s le pétrin. Ad as-ternumt ayefki-nni s leɛqel, s leɛqel. Ad txedmemt akken en deux fois ayefki-nni. Ad s-tmiremt. Mi twalamt tjemɛeḍ akken la pâte, ad s-ternumt à peu près waḥed akken 20 millilitres n waman imuẓɣlen. Waḥed à peu près snat tɣenǧawin-nni timeqqranin n waman imuẓɣlen. Voilà, à la fin, je rajoute 2 cuillères à soupe d'eau tiède et plus 40 grammes de beurre mou. Dagi ad s-rnuɣ 40 gram n wudi-nni am la pommade, semḥut-iyi. Ad terwimt irkelli, ilaq ad tili tesmenṭaḍ ciṭuḥ, ad tt-id-tjemɛemt s lfarina. Mi tt-id-tjemɛemt s lfarina, ad tt-terremt akka gar usaladier, ad tt-teǧǧemt ad d-tali akken i waḥed ssaɛa. Voilà, je le laisse reposer pendant 1 heure. Ata dagi ad nexdem la farce, ṭṭfeɣ lmeqli, xedmeɣ-as ciṭuḥ n zzit, ǧǧiɣ-tt teḥma, dagini xedmeɣ-as lebṣel, armi yeqla ciṭuḥ, dagini rniɣ-as ciṭuḥ la viande hachée. Ad teǧǧemt daɣen la viande hachée-agini ad teww. Mi truḥ tewwa, ad s-nernu taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt n ṭumaṭic n tbewwaṭ. Atay dagini ad tt-nerwi. À la fin ad s-nernu ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Atay mi s-rniɣ ifelfel-nni aberkan d lmelḥ, ad t-neǧǧ akken daɣen ciṭuḥ ad yeqlu. Alma twalamt lebṣel-nni dayen yewwa, la viande hachée-nni, dayen ad tekksemt, ad teǧǧemt. La farce-agi ilaq ad tili semmḍet. Ha-t-an ad d-nuɣal à la pâte-nni. Ha-t-ay anda i d-tuli la pâte-nni-nneɣ. Twalimt-tt amek i d-teffeɣ, Allah ibarek. Voilà, je vais dégazer la pâte. Ha-t-ay dagini ad tt-gezmeɣ ama ɣef setta neɣ ɣef sebɛa. Tebɣamt ad txedmemt la quantité tameqqraḥant, doublimt les ingrédients. Au lieu ad txedmemt 300 grammes n lfarina, xedmemt 600 grammes de farine akkenni. Ma txedmemt la quantité tameqqrant. Nekkini dagi ffɣent-iyi-d setta. Ha-t-ay dagi ad ɛeddiɣ ad t-id-xedmeɣ akkagini d tibunyin. Ha-t-ay ma tettenṭaḍ xedmet ciṭuḥ n lfarina. Ha-t-ay dagini ad tt-rreɣ ɣer lplaṭu-yagini n lfur. Ad tt-ɣummeɣ s uṭercun bac ad terres, iwakken ma ad tt-nemsel, la pâte-nni ur d-tettuɣal, axaṭer tura tuɣal am lastik, simmal ad tt-temsalemt, la pâte-nni ad d-tettuɣal. Alors, bac ur d-tettuɣal ara, ad tt-teǧǧemt akkenni waḥed 2 à 3 minutes, ad terres la pâte-nkent. Mi s-txedmemt akkagini s lkas, ha-t-ay, ur d-tettuɣal ara la pâte-nni, xaṭer la pâte ma ad tt-tɛejnemt akkenni, tettili élastique. Ha-t-ay. Toujours la pâte-nkent ad tt-teǧǧemt ad terres ciṭuḥ. Dagi ad teṭṭfemt lkas-agi-nni n waman, ad s-txedmemt ciṭuḥ n lfarina i lqaɛ-nni ur ken-d-tettenṭaḍ ara i la pâte-nni. Ad s-txedmemt akkagi, akken i tettwalim. Ma twalamt tettmenṭaḍ, xedmemt ciṭuḥ n lfarina. Ha-t-ay ceɛleɣ-as déjà i lfur à 230, ar 230. La pizza tḥemmel times. Ha-t-ay dagini ad ṭṭfeɣ afarz-nni n tmellalt ad dehneɣ juste leryaf-agi akken i tettwalim. Dagi, ncallah, ad t-id-txedmemt i Remḍan-agi, accompagné akken i ccerba. Neɣ tebɣamt ad txedmemt encore daɣen i timecṭuḥin mliḥ, neɣ txedmemt d tameqqrant, akken i kent-yehwa. Dagi ad ṭṭfeɣ le fromage-nni, l'hamburger, ha-t-ay s-ttarraɣ d amezwaru. Dagi ad wen-id-iniɣ ɛṭiken ṣṣeḥḥa ɣef les commentaires-nwen, ɣef le partage-nwen, aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ad wen-id-iniɣ win ur abonnin ara, ad yabonni ɣer la chaîne, ad ipartaji mes vidéos akken ad awḍen ar lɣaci ur yessinen ara. Ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, xmus fell-awen. Dagini ad ddmeɣ la farce-nni, nniɣ-d ilaq ad tili d tasemmaḍt, i wakken ur tgezzem ara la pâte. Dagini xedmeɣ-as la viande hachée-nni sufella, le fromage, dagi ad s-rnuɣ diɣen le fromage neɣ mozzarella. Ha-t-aya ad ɛeddiɣ ad s-serseɣ akk akkagini sufella. Ha-t-aya dagini mi sxedmeɣ akk le fromage-nni, ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ akkagi azemmur, neɣ ma tesɛam aɛeqqa uzemmur, ad s-terrem kan akka i tlemmast. Ha-t-aya ad s-ternumt ssanuǧ neɣ ǧelǧlan, kul yiwen amek i s-iqqar ɣef leryaf, nnan-d akken i ttdehneɣ s tmellalin, neɣ fiḥel ma txedmemt-as. Ǧǧemt-tt kan akken, dagi rniɣ ciṭuḥ n ssanuǧ. Ha-t-aya mi i t-tfukk irkelli, ad t-terr ɣer lfur. Mi twalamt wwant-d d tizeggaɣin, le fromage-nni yewwa, dayen wwant. Nniɣ-d ad t-id-xedmemt Remḍan-agi, ncallah, s ccerba. Dagi ad s-rnuɣ les herbes de Provence sufella le fromage-agi. Ha-t-aya anda i d-ffɣent, ffɣent-d, Allah ibarek, d tiẓidanin, d tixfifanin. Ha-t-ay. Walit amek i d-ffɣent d tixfifanin, wwant-d acek-itent. Ha-t-ay amek i d-teffeɣ la pâte, nniɣ-d, Allah ibarek. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.